Greece wakale wa filosofi Zeno wa Eleya amawuza aliyense kuti dziko lathu lapansi ndi chinyengo. Chani muvi wowombedwa ndi uta ukuoneka ngati wayima, ngati tigawa nthawi mzigawo zosiyanasiyana m'dziko lidzawundana. Chiyambi cha zaka za 121 la labotali la quantum physics, chisinthiko mu nthawi ya chikhalidwe cha quantum chinachepa chifukwa cha kuyeza pafupi kwa dongosolo. Ndendende mukaona kachinthu kakang'ono nthawi zambiri momwe mungathere kamakhala kosasunthika. Zeno anali wolondola timathadi kuyimitsa dziko lapansi. Fundo yofunika kwambiri ndi kuphunzira kuyang'ana njira yoyenera kuwongolera ndi kasankhidwe ka quantum state of atom ndi kutha kusintha pulogalamu ya zidziwitso yomwe imapanga nkhani. Makompyuta a quantum, Zatsopano, zokhala ndi katundu wotchulidwa. Ukadaulo watsopano wa mankhwala okhudzana ndi kubadwanso kwatsopano komanso kuthekera kotalikitsa moyo, kupitirira malire a zamoyo, Nonvasive cosmetology. Tekinoloje zatsopano zimafuna mtundu woteteza wa anthu. Posintha maonekedwe timapeza zatsopano kuti timvetsetse lingalirani mkhalidwe woterowo. Mukuyesera kugona koma mukufunsidwa mobwereza ukugona kapena ayi. Muyenera kuvomereza kuti ndizovuta kwambiri kugona muzochitika zotere. Zomwezi zimachitika mdziko la quantum. Zikuoneka kuti pamene quantum particles amaonedwa kawirikawiri sangasinthe chikhalidwe chawo. Mphamvu ya quantum Zeno imachitika pamaso pa woonera ndipo imachitika pa zifukwa ziwiri zofunika ndi kangapo yoweyula ntchito kugwa kwa tinthu ndi kusuntha chiyambi cha chiyambi. Mphamvu ya quantum Zeno ndi njira yowonongera ndi kuwongolera kuchuluka kwa atomu zomwe zimatsegula mwayi wopanda malire owongolera zinthu. Kutha kusintha matrix a chidziwitso chikoka pa utali wa pulogalamu ya moyo, kuphunzira za tsopano ndi makhalidwe a zinthu. Tekinoloje zatsopano zimafuna mtundu wotetezeka wa anthu. Ngati tisintha maonekedwe tizapeza matekinoloje. Kodi pali kusiyana kotani pakati pa dziko la quantum ndi zenizeni monga tikudziwira? Dziko la quantum ndi dziko lokhala ndi kuthekera kosatheka, pomwe dziko wamba ndi dziko la zoona komanso zomverera za kuthupi. Tangoganizani muli mu hypermarket, pali manyazi a chuma, zinthu zosiyanasiyana. Ngakhale iti mwa izi ndi dziko la zotheka, pamene ndasankha kukhulupirira kugula ndi kugwira chinthu chosankhidwa m'manja mwanga. Izi nzoona zenizeni. Kodi la quantum la kugwedezera ndi zotheka limasintha bwanji kukhala zenizeni? Chifukwa chake ndi mphamvu ya chidwi chathu. Popanda zomwe quantum Zeno zotsatira sizingatheke. Zotsatira za quantum Zeno zikuonetsa momwe mungakonzere dongosolo la quantum malo ena kudzera mukuona. Tekinoloji za quantum zopindulitsa anthu ndi tsogolo lathu mu creative society. Ndizodziwikiratu kuti chilichonse pa dziko lapansi chili ndi pulogalamu yake yachitukuko. Mbewu imasanduka mtengo, mbozi isasanduka gulugufe, ndipo mwanapi amaswa zira la nkhoku. Si chinsinsi kuti kuyambira kalekale anthu akhala akudabwa kuti kodi nzotheka kukhudza pulogalamu yachitukuko, ndipo ngati nzotheka zingatheke bwanji. Mpaka pano nthambi zambiri za sayansi zapita kale mbali. Mwachitsanzo makampani opanga zakudya amagwiritsa ntchito zotetezera kuti awonjezere moyo wa alumali wa zinthu, ndipo mu cosmetology asidi hyaluronic amagwiritsidwa ntchito kusunga khungu la chinyamata. Koma vuto lalikulu lomwe asayansi adakumana nalo poyesa kuthetsa funsoli ndikuti adalephera kupeza njira ya pa dziko lonse lapansi yosintha pulogalamu yachitukuko cha chinthu chilichonse chakuthupi. Ndipo choncho mpaka 1989 munali mchaka chimenechi pamene gulu lofufuza mosogozedwa ndi David Wineland linachita kuyesa ndi kusimikiza kuti kuyeza kwa dongosolo quantum kumalola kusintha kwake kuyimitsidwa. Mawu osavuta poyesedwa zinali ngati kuti dongosolo linazizira mkupita kwa nthawi ndipo silinasinthe khalidwe lake. Kupeza kufunikira kumeneko zomwe kumatchedwa quantum Zeno effect kunaonetsa kuti ngati kuli kotheka kuyimitsa chisindiko cha maatomu pawokha, momwemonso ndizotheka pa chinthu chilichonse kupatula apo chilichonse chotizungulira chimakhala ndi maatomu. Chifukwa chake chilichonse chomwe chimakhuzidwa ndi kukalamba
kuyambira m'matupi, anthu ndi chakudya kupita ku zinthu zakuthambo, zonse zidzakhala muchikhalidwe kumenewo ndi kwa nthawi imene tikufuna. Tekinoloji ya quantum yatipindulitsa anthu ndi tsogolo la multiplayer society.